Po 40 roku życia u kobiet zachodzą naturalne zmiany w funkcji jajników oraz kondycji komórek jajowych. Ten okres, znany jako perimenopauza i menopauza, wiąże się ze spadkiem poziomu estrogenów i zmniejszeniem zdolności reprodukcyjnej. Po 40 roku życia ilość i jakość dojrzałych komórek jajowych stopniowo maleją, co znacznie zmniejsza szanse na naturalne poczęcie. Ponadto, wraz z wiekiem rośnie prawdopodobieństwo mutacji w materiale genetycznym komórek jajowych, co może wpłynąć na jakość embrionów. Może to prowadzić do zwiększonego ryzyka wystąpienia anomalii chromosomowych u dzieci urodzonych przez kobiety powyżej 40 roku życia. Klinika Biotex.com od ponad 13 lat współpracuje z pacjentami powyżej 40 roku życia. Dzięki programom macierzyństwa zastępczego i dawstwa komórek jajowych stają się one szczęśliwymi matkami swoich zdrowych maluszków. Stymulacja jajników, czyli kontrolowana stymulacja jajników, to metoda leczenia niepłodności u kobiet, mająca na celu uzyskanie większej liczby jajeczek do późniejszego zapłodnienia. Podczas hormonalnej stymulacji jajników stosuje się leki zawierające hormony, które stymulują równoczesny wzrost większej liczby pęcherzyków. Celem jest uzyskanie wystarczającej liczby dojrzałych jajeczek zdolnych do zapłodnienia. Hormonalna stymulacja jajników powinna być przeprowadzana pod ścisłym nadzorem i obserwacją lekarza. W tym celu stosuje się specjalne leki i zastrzyki dokładnie dozowane, aby osiągnąć optymalny wynik. Qu'est-ce qu'une ponction ovarienne? C'est l'une des étapes importantes du processus de fécondation in vitro. Pendant la procédure de ponction ovarienne, la femme subit préalablement une stimulation contrôlée de l'ovulation afin que davantage d'ovocytes atteignent la maturité. Pour effectuer la ponction, le médecin utilise une aiguille fine spéciale pour extraire les ovocytes des ovaires. La procédure est réalisée sous anesthésie générale et ne dure que quelques minutes. Les ovocytes prélevés peuvent ensuite être utilisés dans le cadre d'un programme de fécondation in vitro ou conservés pour un futur cycle des FIV. L'examen hormonal est l'un des points clés auxquels une femme est soumise afin de déterminer si elle convient ou non. C'est-à-dire qu'après tous les examens généraux, on procède à une échographie spéciale au cours de laquelle on mesure les ovaires, on détermine le nombre de follicules en trop, c'est-à-dire le matériel qui peut être utilisé pour la stimulation, et on fait le rapport avec le miroir hormonal de la femme. En d'autres termes, nous examinons les niveaux des principales hormones et ce que ces hormones nous montrent, ainsi que ce que pourrait être la réserve ovocytaire. Un autre critère très important est l'image génétique, c'est-à-dire qu'il s'agit d'un passeport génétique, karyotype normal lorsque tous les chromosomes sont étudiés, tout changement, rupture, mosaïcisme, et que seules les femmes ayant un passeport génétique idéal sont prises.